إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واضرب لهم مثل الرجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلالهما نهرا وكان له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاوره أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا ودخل جنته وهو ظالم لنفسه قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا وما أظن الساعة قائمة ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منها منقلبا قال له صاحبه وهو يحاوره أكفرت بالذي خلقك من تراب ثم من نطفة ثم سواك رجلا لكن هو الله ربي ولا أشرك بربي أحدا ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا فعسى ربي أن يؤتيني خيرا من جنتك ويرسل عليها حسبانا من السماء فتصبح صعيدا زلقا أو يصبح ماؤها غورا فلن تستطيع له طلبا وأحيط بثمره فأصبح يقلب كفيه على ما أنفق فيها وهي خاوية على عروشها ويقول يا ليتني لم أشرك بربي أحدا ولم تكن له فئة ينصرونه من دون الله وما كان منتصرا هنالك الولاية لله الحق هو خير ثوابا وخير عقبا صدق الله العظيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. الله يا رحمن يا رحيم يا مالك العطاء فخيم قدوس قدس بالصفاء روحي وافتح علينا أكبر الفتوح سلام يا مؤمن آمن رواتي مهيمن عزيز ارفع رتباتي جبار يا متكبر يا خالق يا بارئ إني بفضلك
واثق يا بارئ إني بفضلك واثق مصور غفار يا قهار وهاب غيثك دائما مدرار رزاق يا فتاح يا عليم إفضاله وخيره عميم يا قابض يا باسط هبنا المنى يا خافض يا رفيع كن عوننا معيز يا مذل هب لي عيسى سميع يا بصير كل حرزة سميع يا بصير كل حرزة يا حاكم يا عدل عامل بالكرم لطيف يا خبير وادفع النقم حليم يا عظيم يا غفور شكور يا علي يا كبير حفيظ يا مقيت يا حسيب جليل يا كريم يا رقيب مجيب يا واسع وسع مشهدي حكيم يا ودود صفي موردي حكيم يا ودود صفي موردي مجيد يا باعث ابعث همتي شهيد يا حق وعبدك وجاتي وكيل يا قوي قوي لليقين متين يا ولي كلنا معين حميد يا مصيب أصلي الأمور مبدئ يا معيد واشرح الصدور محيي مميت ربنا اصلح القلوب يا حي يا قيوم واكشف الكرب يا حي يا قيوم واكشف الكرب يا واجد يا ماجد أبنى الأمل يا واحد يا أحد عز وجل يا فرد يا صمد أصلح الشؤون يا قادر مقتدر جل الحسن مقدم مؤخر كن عوننا أول يا أخير واكشف ضرانا يا ظاهر يا باطن اصلح مظهر وباطنا يا ولي يا متعالي بر وباطنا يا ولي يا متعالي بر تواب تب واغفر عدا يا منتقم عفو يا رؤوف سامع من نادي يا مالك الملك اعطني مرامي فأنت ذو الجلال والإكرام مقسط يا جميع إجمال الخيول غني يا مغني وضعيف الأجر يا مانع يا ضار اكفينا الضرر يا نافع انفعنا فأنت المدخر يا نافع انفعنا فأنت المدخر يا نور نور واهدنا يا هادي بديع أصلح فاتني والباني يا باقي يا وارث يا رشيد صبور هبنا فوق ما نريد من كل خير هؤلاء والآخرة وزيد وضاعف للهبات الوافرة وهب لنا الحنان يا حنان وامنن علينا إنك المنان وامنن علينا إنك المنان بالمصطفى خير الأنام الطاهر للقدر والوجه المنير الزاهر للجاه والذكر الجميل العاطر وأكرم الشفعاء عند الفاطر صلى عليه الله والآل الغر وصحبه والتابعين بالأثر مسلما في كل حين أبدا والحمد للرحمن دابا سرمدا
والحمد للرحمن دابا سرمدا إلهي نسألك بالاسم الأعظم وجاه المصطفى فرج علينا بسم الله مولانا ابتدينا ونحمده على نعمه فينا توسلنا به في كل أمر غياث الخلق رب العالمين وبالأسماء ما وردت بنص وما في الغيب مخزونا مصونا بكل كتاب أنزله تعالى وقرآن شفاء للمؤمنين وبالهادي توسلنا ولوذنا وكل الأنبياء والمرسلين وآلهم مع الأصحاب جمعا توسلنا وكل التابعين بكل طوائف الأملاك ندعو بما في غيب ربي أجمعين وبالعلماء بأمر الله طران وكل الأولياء والصالحين أخص به الإمام القطب حقا وجهادي نتاج العارفين رقى في رتبة التمكين ما رقى وقد جمع الشريعة واليقين وذكر العين رؤوس القطب أجلا عن القلب صدى للصادقين عفيف الدين معي الدين حقا له تحكيمنا وبه اقتدينا ولا ننسى كمال الدين سعدا نظيم العال تاج العابدين وناظمها أبا بكر إماما عباه إله جاها مكينا بهم ندعو إلى المولى تعالى بغفران يعم العاذرين بهم ندعو إلى المولى تعالى بغفران يعم العاذرين بهم ندعو إلى المولى تعالى بغفران يعم العاذرين ولطف شامل ودوام سترين وغفران لكل المذنبين ونختمها
ولوها بتحصين عظيم بحول الله لا يقدر علينا وستر الله مسبول علينا وعين الله ناظرة إلينا ونختم بالصلاة على محمد إمام الكل لخير الشافعين اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. الفاتحة. ومن قراءة البردة مليئا الله يسر أمور ويشرح الصدر ويسر عيوب ويغفر الذنوب ويقضي الحاجة الدنيا والآخرة وأن الله يصلح ظاهرا وخفيا وأن الله يمن علينا بالعافية الكاملة والتوفيق والهداية والاستقامة وطول العمر في طاعة الله ورسوله وحفظ الإيمان والوفاء علينا ورحمة الراحمين ورزقا حلالا واسعا طيبا مباركا من غير تعب ولا نصب ولا مشقة ولا ضير على هذه النية وعلى ما أدنى به سلفنا الصالح بخير والوفر وعافية وإلى حضرة النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله منشئ الخلق من عدم ثم الصلاة على المختار في القدم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا وسيع كرمي. يا ربي صل على من على بالكرم محمد المصطفى من خص بالكرم. من تذاكر جيران بذي سلام ما استدى عن جرام مغلد بدم أمهبت لعوم تلقاء كاظمة وأوم الظهر بظلماء من انضم. فما لعينيك إن قلت كفاهمة وما لقلبك إن قلت استفق يهمي أيسب صب أن الحب منكتم ما بين منسجم منه ومضطرم. لولا الهوى لم ترك دمعا على ضلال ولا أردت لذكر البني والعالم. فكيف تنكر أمرا بعدما شهدت به عليك حلول الدمع والسقم وأثبت الود خط عبرة وانظن مثل البهار على خديك والعنم. نعم سرى طيف من هو فأرقني والحب يعترض اللذة بالألم. يا لئيمي في الأول عذري معذرة مني إليك ولو انصفت لم تلومي. عدتك حالي يا لسري بمستتر عن الوشاة ولدي بمنهزم. ما خطني النسلك وسط أسمع إن المحب عن العذل في
صمم إني اتهمت نسي الشيب في عزل والشيب أبعد في نفس عن التهم فإن أمرتي بسعمت تعظم من جالها بنذير الشيب والهرم ولا أعدت من الفعل الجميل الكرام ضيفنا لما برأس غير متشمل لو كنت أعلم أني ما أوقر كتمت سرا بدلي منه بالكتم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم من لي براد جماع من غوايتها كما يراد جماع الخيل بالنجوم فلا ترم بالمعاصي كسر شهوتها إن الطعام يقوي شهوة النائم والنفس كالطفل إن تهمله شب على حب الرضاع وإن تفطم ينفطم فاصرف هواء وعاذر أن توليه إن الهوامة ولا يصفي أو يصفي ورائها وهي في الأعمال سائمة وإن يستلت المرعى فلا تسمي كم حسنت لذة للمرء قاتلة من حيث لم يدر أن الصوم في الدسم وخشى الدسائس من جوع ومن شبع فرب مخمصة شر من التخم واستمرق الدمع من عين قد امتلأت من المحارم والزمن مئة الندم وخالف النفس والشيطان واعصمها وإنهما محضاك النصح فاتهم ولا تطع منهما خصما ولا حكما فأنت تعرف كيد الخصم ولا حكم أستغفر الله من قولي بلا عمل لقد نسبت به نسلا لذي حكمي أمرتك الخير لكن ما تمرت به وما استقمت فما قولي لك استقمي ولا تزودت قبل الموت نافلة ولم أصلي سوى فردي ولم أصم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم ظلمت سنة من يظلم إلى أن اشتكت قدمه ضر من ورم وشد من شغب شاءه وطرد الرجال كسر مطرف الآدم وروده الجبل شموم ذهب عن نفسه فأراها أيام الشمم وأكد الزبده فيها ضرورته إن ضرورة لا تعد على العصم وكيف تدعو إلى الدنيا ضرورة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من رب ومن عجم نبينا الأمير فلا أحد نظر في قليل منه ولا نعم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل حول من الأول مقتئم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل حول من الأول مقتئم
الذي ترجى شفاعته لكل أول من الأول مقتحم داعي إلى الله فالمستمسكون به مستمسكون بحبل غير منفصم فوق النبيين في خلق وفي خلق ولم يدانوا في علم ولا كرم وكلهم برسول الله ملتمس قرب من البر أو رشف من الديم وواقفون لديه عند حد من نقطة العلم أو من شغلة الحكم فهو الذي تم معناه وصورته ثم اصطفاه حبيبا بريء النسم منزه عن شريك بمحاسنه فجوهر الحسن فيه غير منقسم دعته النصر بنبيهم وكن بما شئت مدحا فيه وتكيم فانسب إلى ذاته ما شئت من شرف وانسب إلى قدره ما شئت من إنزام فإن فضل رسول الله ليس له عد فيعرب عنه نطق بفم لو نسبت قدره آيته عظما يسمعه إن يدعى دارس الإمام لم يمتحن بمتى يلوق به رسل علينا فلم نرتب ولم نعيم أعيا الورى فممنه فليس يرى للقرب والبعد منه غير منفهم كالشمس تظهر للعينين من بعد سكرة وتكل الطرف من أمام وكيف يدرك في الدنيا حقيقته قوم نيام تسلوا عنه بالحلم فمبلغ العلم في أنه بشر أنه خير خلق الله كلهم وكل آينة الرسل الكرام بها فإنما اتصلت من نوره بهم فإنه شمس فضلهم كواكبها يضررن أنوارها للناس في الظلام أكرم بخلق نبي سنه خلق بالحسن مشتمل بالبشر متسم كزر في تراب والبدر في شرف والبر في كرم والدار في إمام كأنه وهو بدر في جلالته في عسكر حين تلقاه وفي أشم كأنما اللؤلؤ المكنون في صدف من معدن منطق منه ومبتسم لا تبين تربا ضمه طوبى لمنتشك منه وملتزم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم أبانا مولده عن طيب عنصري يا طيب مبتدئين منه مختتم يوم تفرس فيه الفرس أنهم قد أنذروا بعلول البؤس والنقم وبتاء ونكسر ومنصدعون كشمل أصحابك غير ملتئم والنار خامدة الأنفاس من أسفين عليه والنار سائل العين من سدم وساوتها غارت بؤيرتها ورد واردها بالغيظ حين ضمي كأن بالنار بالماء من بلل حسنا وبالماء بالنار من ضرم والجن تاتف والأنوار ساطعة والحق يظهر من معنى ومن
تسمع وبارقة من جاري لم تسمع من بعد ما أخبرت أقوام كينهم بأن دينهم معوجا لم يقم وبعد ما ينوب في الأفق من شوب منقضة وقما في الأرض من صنم حتى غدا طريق الوعي منهزم من الشياطين ينفو إثر منهزم كأنهم رهبان أبطال أبراتين أو عسكر بالعصا من راحتي رمي نبذا به فتتاس بهم ببطنهما نبذ المسبمين عشاء ملتكم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم جعلت لدعوته الأشجار سجدة تمشي إلي على سقف بلا قدم كأنما سطرت سطرا لما كتبت فروعها من بديع الخط في اللقم مثل قمامة أن سر سيرة تقري عروتي سن الحجر حمي أقسمت بالقمر المنشق إن له من قلبه نسبة مبرورة القسم وما حوى الغر من خير ومن كرم وكل طرف من الكفار عنه آمين فالصدق في الغار والصديق لم يرما وهم يقولون ما بالغار من أريم ظن الحمام وظن العنكبوت على خير البرية لم تنسج ولم تعومي وقاية الله أغنت عن مضاعفة من الدروع وعن علم من الأدم ما سمني دار ضائما واستجرت به إلا ونلت جوارا منه لم يضم ولا التمست غنى دارين من يده إلا استلمت الندى من خير مستلم لا تنكر الوحي من رؤياه إن له قلبا إذا نمت العينان لم ينم وذكين بلوغ من نبوته فليس ينكر فيه حال متلم تبارك الله ما وحي بمكتسب ولا نبي على غيب بمتهم كما أبرأت والصبان باللمس راحته وأطلقت ربان من ربقة الأمام وآيات السنة شبع دعوته حتى كثرة في العصور تومي بعرض جدا أو خلطة طاح بها سيف من اليم أو سيلا من العريم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم دعني ووصفي آيات الله ظهرت ظهورنا للقراء ليلا على علمي فالدر يسدد وهو منتظم وليس ينقص قدرا غير منتظم فما تطول آمال المديح ما فيه من كرم الأخلاق والشيم آيات حق من
لدينا ففاقت كل معجزة من النبيين إذ جاءت ولم محكمة فما تبقينا من شبه لذي شقاق ولا تبغينا من عكم ما عرفت قط إلا عاد من عربي عاد الأعاد إليها ملقي السلام ردت بلاغتها دعوى معارضها رد الغيور يدا جانعا للعرب لا معاني كموج البر في مدد وفوق جوهري بالحسن والقيام فما تعد ولا تحصى عجائبها ولا تسام على الإكثار بسام قرت بها عين قارئها فقلت له لقد ظفرت بحبل الله فاعتصم إن تتلوها خفة من عرنا للأضاء أطفت عر الأضاء من وردها الشبيب كأنها العود تبيض الوجوه من العصاة وقد جاءوا كالعمم وكالصراط وكالميزان معدلتان فالقسط من غيرها بالناس لم يقم لا تعجبا لأسود ينكرها تجاهلا وهو عين الحديق البعيد قد تنكر العين ضوء الشمس من رمدين وينكر الفم طعم الماء من سقم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا خير من يمم العفو ساحته سعي وفوق متون عينك الرسوم ومن هو الآية الكبرى لمعتبر ومن هو النعمة العظمى لمغتنم سعيت من حرام ليلا إلى حرام كما سرى البدر في نجم من الظلم وبت ترقى إلى نلت منزلة من قاب قوسين لم ترق ولم ترم وقدمتك جميع الأنبياء بها والرسل تخدم مخدوم على خدم وأنت تخترق السبعة بقى بهم بموكب كنت فيه صاحب العالم حتى إذا لم تدع شوى لمستبق من الدنو ولا مرغى لمستنم خفضت كل مقام بالإضافة إذ نودت بالرفع مثل المفرد العالمي كيما تفوز بوصل أي مستتر عن العيون وسر أي مكتتم فحزت كل فخار غير مشترك وجزت كل مقام غير مزدحم وجل مقدار ما ولت من رتب وعز إدراك ما ولت من نعم
النعم بشرى لنا معشر الإسلام إن لنا من العناية ركنا غير منهدم لما دعا الله داعنا لطاعته بأكرم الرسل كن أكرم الأمم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم رعت قلوب العدا أنبع بثته كنبات أجبلت طفلا من الغنم ما زال يلقاهم في كل مترك حتى كوب القنا لا من على وانضم ودوا الفرار فكانوا ينبطون به أشلاشلت مع الإقبال والرخم تمضي الليالي ولا يدرون عدتها ما لم تكن من ليالي الأشهر الحرم كان مدين ضيف حل ساحتهم بكل قرم إلى لحم العيد قرين يجر بعر خميس فوق سابحة يرمي بموج من الأبطال ملتطم من كل منتدب لله متسب يسطو بمستصل للكفر مصطدم حتى قدت ملة الإسلام وهي بهم من بعد غربتها موصولة الرحيم مقبولة أبدا منهم بخير أبد خير بعل فلم تيتم ولم تئم هم الجبال فسل عنهم مصدمهم ما ذرأ منهم في كل مصطدم وسل حنينا وسل بدرا وسل أحدا فصل حتف لهم أدا من الوخم المسدر بذي حمر بعدما وردت من العيد كل مسود من الإمام والكاتبين بسمر الختم تركت أقلامهم الفجيس من غير منعجم شك سلا لهم سمة تميزهم والورد يمتاز باسم عن السلام تهدي إليك رياح النصر نشرهم فتسب الزر في الأكمام كل كام كأنهم في ظهور الخيل نبتربا من شدة الأزم لا من شدة الحزم طرت قلوب العدا من بعث فرقت فما تفرق بين البام والبوام ومن تكن برسول الله نصرته إن طغى الأسد في أجم تجم ولن ترى من ولي غير منتصر به ولا من عدو غير منقسم أحل أمته في حرز ملته كالليث حل مع الأشبال في أجمي كم جدلت كلمة الله من جدل فيه وكم خصم البرهان من خصم كفاك بالعلم في الأم معجزة في الجاهلية وتندب باليتم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم خدمته بمدين أستقيل به ذنوب عمر مضى في الشعر والخدم إذ قال داني ما تخشى عواقبه كأنني في ماري من النعم أعطات كي يصبا في الحالتين وما أصلت إلا على الأثم والندم فيا خسارة نفس في تجارتها لم تشتري لنبي الدنيا ولم تسمي ومن يبيع عجلا منه بعجله يبيع له القبن في بيع وفي سلم إن آت ذنبا فما أدري
ولن يفوت الغنى منه يدا طربا إن الحياة ينبت الأزهار في الأكم ولم أرد زرتا دنيا التي تطفى يا زهير بما أثنى على نبي مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا أكرم الخلق لمن ألوذ به سواك عند علول الحديث العميم ولن يضيق رسول الله جاهك بإذا الكريم تجلى باسم منتقم فإن من جودك الدنيا وضرتها ومن علومك علم اللوح والقلم يا نفس لا تقنطي من زلة عظمت إن الكبائر في الغفران كالأمام لعل رحمة ربي حين يقسمها تأتي على حسب العصيان في القسم يا ربي واجعل رجائي غير منعكس لديك واجعل حسابي غير منخرم والتب بعبدك في الدارين إن له صبرا متى تدعو الأول ينهزم وذلسه بصلاة منك دائمة على النبي بمنهل ومنسجم والآل والصحب ثم تابعين لهم أهل التقى والنقى والحلم والكرم ثم رضا عن أبي بكر وعن عمر وعن علي وعن عثمان ذي الكرم مرنا حاجبت البانر قصب وأطرب العساد العيش بالنغم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم واغفر إلهي لكل المسلمين بما يتلو في المسجد الأقصى وفي الحرم بجاه من بيته في طيبة حرام واسمه قاسم من أعظم القسم وهذه بردة المخترقات ختمت والحمد لله في بدء وفي ختم أبياتها قد أتت 60 مع 100 فرج بها قربنا يا واسع الكرم أبياتها قد أتت 60 مع 100 فرج بها كربنا يا واسع الكرم أبياتها قد أتت 60 مع 100 فرج بها كربنا يا واسع الكرم يا ربي واختم لقارئها وسامعها بحسن خاتمة يا منجي الأمم والمسلمين جميعا كلما طليت من تذكر جيران بذي سلام يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين. الفاتحة.
إياك نعبد وإياك نستعين والصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ونبيك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله، والصلاة والسلام عليك يا أنبياء الله وعلى آلكم وأصحابكم أجمعين. الحمد لله رب العالمين حمدا ذاكرين حمدا الذاكر حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيدا. نحمدك على جميع نعمك ما علمناه منها وما لم نعلم وعلى كل حال. اللهم يا محول الحال حول حالنا إلى أحسن الحال. اللهم يا محول الحال حول حالنا إلى أحسن الحال. اللهم يا محول الحال حول حالنا إلى أحسن الحال. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وأحزابه وعترة وآل بيته أجمعين. اللهم اجعل ثواب ذلك في صحيفه صلى الله عليه وسلم. اللهم آت الوسيلة والفضيلة والشرف والدرجة العالية الرفيعة وبعد المقام المحمود الذي وأتى إنك لا تخلف الميعاد. اللهم احشرنا والحاضرين في زمرته وأمتنا على سنته واستعملنا بطاعته وأوردنا حوضه واسقنا من يده الشريفة شربة هنيئة مريئة لا نظمأ بعدها أبدا. ثم في صحيف أبي وإخواني من الأنبياء والمرسلين والملائكة والمقربين وجميع عباد الله الصالحين. ثم في صحيف أصحابنا دين المهديين والراشدين والمرشدين ذوي القدر العلي والفخر الجلي ساداتنا وإمتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي. ثم في صحيف السبتين الشهيدين مكرمين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين والعمين الشريفين عند الله وعند الناس أبي عمرة حمزة وأبي الفضل العباس والأنصار والمهاجر وأزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين وجميع الصحابة والقرابة والتابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين والأربعة الأئمة المجتهدين والمقلدين في الدين والأولياء والشهداء والصالحين خصوصا في صحيفهم شهاد البردسين شرف الدين محمد البوصيري. اللهم انفعنا ببركته في الدنيا والآخرة. ثم في صحيف أولياء الله تعالى جميعا من أقطاب وأنجاب وأوتاد وأبدان ورجال وغيث من مشارق الأرض ومغاربها أينما كانوا وأينما حلت روام يا مولانا يا رب العالمين. اللهم انفعنا ببركاتهم وانفعنا من نفحاتهم وأمد لنا من أمدادهم وألحقنا من لحظاتهم وعيد علينا وعليكم على المسلمين بركاتهم وبركة علمهم وأنفسهم الطاهرة في الدين والدنيا والآخرة إنك على كل شيء قدير برحمتك يا أرحم الراحمين. ثم في صحيفنا وصحيف الحاضرين والسامعين والدين ووالديهم وأماتنا وأمات المسلمين أجمعين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مغفورا وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما ولا تجعل اللهم فينا ولا معنا ولا حوالينا محرما ولا معثوما ولا عمدا بك مطرودا. هب اللهم من فضلك مسيئنا لمحسنا ومسنا لعالمنا وعالمنا لعاملنا وعاملنا لمخلصنا وهب لنا جميعا لمنك وكرمك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل آخر كلامنا من الدنيا شهادة أن لا إله إلا الله وأن سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم واقبلنا عليها غير مفتون ولا فاتن ولا مغير ولا مبدلين يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك من نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من شر ما سألك من نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتح له سيدنا وحبيبنا وشفينا رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وأهل بيته أجمعين. خصوصا إلى أصحاب كتاب دعوات التمامة الإمام الحبيب عبد الله بن علوي بن محمد الحداد أنتقشم برحمة والمغفرة ويد علم بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم علومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا آخرة على جنيه إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umur dunya waddin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin khataman nabiyyin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi zidna ilma warzuqna fahma. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والاستفادة وحسن التمسك بكتاب الله وسنة رسوله ودعاء إلى الهدى والدلالة على ابتغاء مرضاته وقربه وثواب سبحانه وتعالى. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا واسعا وحلالا طيبا وعملا متقبلا ببركة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. بعد قال المصنف رحمكم الله ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. Radhiyallahu ankum. Jadi masih dalam nasihat yang ditujukan kepada golongan yang kelima, yang ditujukan kepada golongan-golongan orang-orang yang fakir, orang yang miskin, orang yang lemah, dan juga yang lain-lainnya. Sampai pertemuan terakhir tentang bahwa orang-orang fakir lagi juhud dan melepaskan diri dari dunia terbagi menjadi beberapa golongan. Golongan pertama adalah mereka lari dari dunia meskipun diberikan kepada mereka secara cuma-cuma, tapi tidak menghendaki dunia sama sekali. Mereka sama sekali tidak tertarik karena lebih senang dengan kefakiran. Lebih tertarik dengan kefakiran. Melepaskan dunia untuk beramal taat, nah itu alasannya lah, agar lebih fokus untuk beribadah. Karena kalau sudah dunia ada ikut peran serta, artinya apa? Terbagi antara mengurusi dunia lawan lah untuk mencari waktu ibadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu golongan yang pertama. Golongan yang kedua adalah mereka tidak lari daripada dunia jika disodorkan atau diberikan dan datang kepada mereka, tetapi mereka menerima dan membagikannya kepada orang-orang yang berhak untuk menerima dan membutuhkannya dengan segera tanpa menunggu atau menunda-nunda. Mereka adalah orang-orang yang kuat dari golongan Allah Subhanahu wa ta'ala dan juga dari para khalifahnya di kalangan para hambanya. Mereka mengikuti Rasulullah SAW dan menjadikannya sebagai uswah atau suri tauladan, artinya seperti baginda Nabi kita Muhammad dan para khalifah. Walaupun dunia yang datang kepada mereka, tapi hanya wasilahnya, perantara, segera dibagikan tanpa menunda-nunda, tanpa menyimpan-nyimpan. Sesungguhnya baginda Nabi kita Muhammad SAW tidak lari daripada dunia ketika mendatanginya, tetapi beliau meninfakkan atau mensedekahkannya di jalan Allah dan menempatkannya sesuai dengan perintah serta anjuran Allah. Nah itu deh, baginda Nabi kita Muhammad tidak lari daripada dunia, tapi tadi menempatkan, menginfakkan atau mensedekahkannya dan menempatkan sesuai dengan perintah serta anjuran daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam
pernah memberikan 100 ekor onta kepada seseorang. Jadi ketika dunia datang, malah langsung dibagikan tanpa sisa, tanpa ada sisa sedikit pun. Jadi dapat 100 langsung dibagi 100. Dan juga pernah memberikan kambing yang memenuhi di antara 2 gunung kepada seseorang yang lain. Nah, juga pernah Nabi Muhammad memberikan kambing yang memenuhi daripada 2 buah lembah, 2 buah gunung. Nah ini tadi dunia yang datang tapi tidak dinikmati. Nah, hanya sebagai wasilah perantara. Langsung diberikan lagi kepada yang lain. Dan juga pernah memberikan kepada Sayyidina Abbas radhiyallahu anhu harta yang banyak sehingga ia kesulitan untuk membawanya. Nah pernah juga suatu saat Nabi Muhammad memberikan kepada Sayyidina Abbas. Nah, Sayyidina Abbas adalah paman beliau. Diberikan harta yang banyak sehingga kesulitan membawanya. Baginda Nabi kita Muhammad SAW bersabda, wa ma yusirruni anna lim mislu uhudin jahaban tamdi alayya salasatin ayyamin wa indu minhi piratun illa an aqula bihi bi ibadillah hakadha wa hakadha. Jadi beliau tidak membahagiakanku, tidak membahagiakanku, wa ma yusirni annali mislu uhudin jahaban. Tidak membahagiakanku ujar Nabi Muhammad apabila aku memiliki emas sebesar gunung Uhud. Tidak membahagiakanku ujar Nabi Muhammad memiliki emas sebesar gunung Uhud. Gunung Uhud itu sekitar jaraknya 7 km. Jaraknya panjang gunung Uhud 7 km. Bayangkan berapa ton itu. Tidak membahagiakan ujar Nabi Muhammad bagi diriku walaupun memiliki emas sebesar gunung Uhud. Tamdi alayya salasatin ayyami wa indu minhu piratun illa an aqula bihi bi ibadillahi hakadha wa hakadha. Yang mana telah berlalu dan telah berlalu ujar Nabi 3 hari sedangkan aku masih mempunyai 1 kirot 4/6 dinar. Koin itu dibagi 4/6. 4/6 dinar. Kecuali aku membagikannya kepada hamba-hamba Allah, hamba-hamba Allah yang sekian. Artinya 3 hari bayangkan besarnya gunung Uhud. Bila masih 3 hari aja Nabi Muhammad masih tersisa, berarti belum bahagia lagi kok. Kadang senang, kadang membahagiakan kok. Artinya bila sudah Nabi Muhammad menagihkan 3 hari gunung misalkan memiliki emas sebesar gunung Uhud, habis tanpa tersisa. Walaupun hanya tersisa sedikit kadang bahagia, artinya habis terus. Habis. Bila masih tersisa artinya tidak menyenangkan, tidak membahagiakan kepada baginda Nabi Muhammad SAW. Bahkan ketika hendak sholat saja pernah Nabi kita Muhammad, ketika hendak mengangkat takbiratul ihram, masih ingat Anda di dalam kantong ada beberapa dinar. Dibatalkan takbiratul ihram, keluar menuju rumah istrinya. Kan antara masjid dengan rumah Nabi Muhammad itu berdempetan, bersebelahan. Masuk ke rumah istrinya, saya dan Aisyah langsung bagikan kepada fakir miskin. Langsung lagi masuk untuk menjadi imam sholat. Artinya betul-betul dalam keadaan fakir datang kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak mempunyai harta apapun kecuali hanya baju yang ada yang dipakai untuk ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Inilah kehidupan daripada baginda Nabi kita Muhammad SAW. Beliau hidup beserta keluarganya dengan kehidupan orang-orang fakir. Hidup hanya dengan kurma dan air, roti dan gandum tanpa diayak, roti nan kasar, tanpa diayak. Begitu juga perjalanan hidup para khulafair rasyidin setelah baginda Rasulullah SAW wafat, yaitu Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, Sayyidina Umar Ibn Khattab, Sayyidina Utsman bin Affan, dan juga Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Nah, semuanya juga mengikut apa yang dicontohkan oleh Nabi Muhammad. Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali. Ini mengikut apa yang dilakukan oleh Nabi kita Muhammad. Juhud, betul-betul juhud mereka. Semoga Allah Subhanahu wa taala meridhoi mereka semua. Mereka tidak lari dari dunia ketika dunia datang kepada mereka, dan tidak pula mereka menahannya untuk dinikmati. Datang tidak ditolak, tapi tidak dinikmati. Kalau kita datang kita nikmati. Ini bedanya. Kalau mereka datang tidak menolak, dan juga mereka tidak mau pula mereka menahannya untuk dinikmati. Namun mereka mengeluarkannya segera dan tetap berada dalam keadaan yang penuh dengan dengan serba kekurangan. Tetap menahan, tidak menikmati, dan berada dalam serba kekurangan. Kisah perjalanan hidup mereka yang seperti ini sudah banyak tertulis dan dikenal. Telah diriwayatkan bahwa Ibnu Zabir yang mengirim untuk Sayyidah Aisyah uang sebesar 100.000 dirham. Ibnu Zabir mengirim uang 100.000 dinar, 100.000 dirham. Wah, banyak duit ya tuh. Maka Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha pun segera mensedekahkannya. Padahal waktu itu beliau sedang berpuasa. Ketika budak perempuannya menghidangkan makanan untuk berbuka puasa, yaitu roti dan minyak, ia berkata, "Apakah Tuan tidak bisa menyisakan 1 dirham saja dari uang yang telah Tuan bagikan hari ini untuk membeli daging untuk berbuka puasa?" Padahal lagi puasa. Sehingga ketika buka puasa, ketika hadamnya menyiapkan makanan tadi, roti dengan minyak, lalu bertanya, "Apakah 100 dirham tadi pian tinggalkan 1 dirham untuk menukar daging sagan buka puasa?" Apa jawab Sidin? Maka kemudian Sayyidah Aisyah menjawab, "Kalau saja engkau tadi mengingatkanku, pasti aku lakukan." Kalau tadi engkau ingatkan, pasti aku, artinya kada ingat sama sekali. Nah dipikirkan tuh habis akan tuh, kada dipikirkan hendak meninggali. Artinya kada terpikir sama sekali untuk meninggali 100.000 dirham. Diambil 1 dirham aja banyak, masih ini lebihnya. Artinya mengambil 1 dirham saja tidak terpikir sama sekali bagi mereka. Padahal dalam keadaan sedang berpuasa. Inilah orang-orang yang mereka mengikut daripada jejak Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kada tanggung-tanggung. Kalau kita 100 dirham tuh bisa 10 1000 dirham jadi bagi. Sisanya simpan dulu, tinggal imitan. Kalau mereka tidak, habis 100.000 dirham habis hari itu, padahal sedang lagi berpuasa. Ini golongan yang kedua, yang dunia datang tapi mereka tidak menolak, tetapi tidak mereka nikmati. Ini lebih herat lagi lah. Golongan yang ketiga, terkadang mereka mencari dunia
dan berusaha untuk mendapatkannya, hanya saja dunia tidak ditakdirkan untuk mereka dan mereka tidak mendapatkannya kecuali secukupnya atau kurang. Nah, yang ketiga, mereka mencari dunia dan berusaha untuk mendapatkannya, hanya saja dunia tidak ditakdirkan untuk mereka. Nah, makanya kadang-kadang kan kita tuh sudah ditulis di Lauhil Mahfuz rezeki kita berapa. Rezeki kita berapa? Kayak pembahasan tadi malam. Misalkan di dalam kitab Hikam itu apa? Orang punya toko, lalu tutup 3 hari tokonya. Lalu ia berpendapat bahwa seandainya buka nih ada pemasukan, tapi karena toko ini tutup, yang ada hanya pengeluaran, pemasukan ke dada. Seandainya buka aja, ada pemasukan, ada rezeki yang datang, ada duit yang masuk. Jadi ujar Imam Athaillah bahwa orang seperti ini apabila dia berpendapat toko yang memberikan jaminan kepada dia untuk bisa mendapatkan uang, maka termasuk orang yang dihitung syirik. Karena berkeyakinan toko, padahal yang memberi itu adalah Allah. Jadi sesuatu apapun sudah ditakdirkan. Sudah ditakdirkan apapun. Rezeki kita hari ini berapa, yang kita makan apa, itu sudah tertulis di Lauhil Mahfuz. Ya. Padahal seandainya ini buka pun, tetap bisa seperti itu. Karena apa? Bukan toko yang memberikan rezeki kepada dia. Toko itu perantaranya aja. Yang memberikan adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sama juga ketika kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, alhamdulillah ya kita doa kita kabul, bukan karena doa kita, tapi memang sudah sesuai dengan takdir Allah. Jangan beranggapan karena doa kita, alhamdulillah Allah mengabulkan doa. Alhamdulillah doaku dikabulkan. Bukan doa kita, tapi sesuai dengan takdir yang ditentukan oleh Allah. Makanya takdir dengan doa itu kadang-kadang sesuai, kadang permintaan kita sesuai dengan takdir Allah. Bilanya sesuai, alhamdulillah. Tapi bila tidak sesuai, ini yang kadang-kadang kita tidak bisa menerima daripada ada yang telah ditentukan, ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi golongan yang ketiga, terkadang mereka mencari dunia dan berusaha untuk mendapatkannya, hanya saja dunia tidak ditakdirkan untuk mereka dan mereka tidak mendapatkannya kecuali secukupnya atau kurang. Tetapi mereka rela. Nah, di sini masalahnya. Di sini masalahnya, mereka rela. Nah, tapi ada orang yang kada bisa menerima. Mereka rela merasa cukup dan bersabar dengan semua itu. Sebab mereka tahu bahwa inilah pilihan yang terbaik dan yakin Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak menjauhkan dari mereka kebutuhan yang berlebihan kecuali untuk kebaikan yang Allah Subhanahu wa Ta'ala inginkan. Jadi apabila yang lebih pasti sagan kebaikan. Tapi kalau yang sagan inya cukup, tapi bahkan kurang kadang-kadang. Tapi kalau untuk kebaikan ada nikmat datang untuk kebaikan. Ada diberikan lebih maka untuk kebaikan. Nah, ini yang artinya bila dapat nikmat daripada Allah, rezeki daripada Allah, apa yang diingatnya? Diingatnya adalah untuk menambah bekal akhiratnya. Menikmatinya sedikit, secukupnya aja, sisanya sudah gunakan untuk menambah bekal akhirat.
Sebagaimana firman Allah sebagaimana baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Qad aflaha man hudiya ilal Islam wa kana rizquhu kafapan wa qana'a bih." Sungguh beruntung orang yang telah diberi petunjuk ke dalam agama Islam, sedangkan rezekinya lah secukupnya dan ia rela merasa cukup dengan yang demikian. Nah, ini yang bisa rela menerima ini nah. Yang betul-betul bisa menerima apa yang sudah ditentukan oleh Allah. Nah, yang kadang-kadang nih ya kada bisa menerima. Nah, contoh kadang-kadang masing-masing berjualan di seberang rame, kita kada rame. Nah, lalunya beranggapan bah di seberang ini ada bahandak ya apa nih. Nah, di seberang ini pakai penglaris nih. Nah, ini kadang-kadang kada menerima. Padahal memang sudah rezekinya yang di seberang itu. Kita belum rezeki kita. Belum jatah kita, artinya jatah kita belum sampai. Nah, ini yang kadang-kadang kada mau bisa menerima kita. Nah, jualannya sama, harganya sama. Cuman tadi masing-masing setiap hari itu rezekinya beda-beda. Ada kawana hendak sama. Nah, makanya kan roda tuh berputar terus. Kada mau panglang hendak nang di atas saja. Nah, rezeki kayak itu juga turun naik. Hari ini dapat sekian, besok belum tentu. Nah, ya hitungan kita silahkan menghitung keuntungan. Tapi segala sesuatunya sudah ditentukan oleh Allah. Nah, ketika hitungan kita tadi itu tidak sesuai dengan ketentuan Allah, nah ini yang bisa kadang menerima kita. Nah, kita menghitung hari ini dalam sebulan hujungan sekitar misalnya berapa 5 juta. Itu hitungan kita, kehendak kita. Tapi ternyata yang ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala lain. Ternyata hitungan kita hujungan 5 juta, malah ketika akhir bulan menombok. Kenapa? Orang nang berhutang kada bayar. Nah, ada mami barang ini berjanji sekalinya lapas janji, akhirnya apa? Menombok kita. Bukan malah dapat untung, malah menapal. Itu hitungan ketentuan Allah ya seperti itu. Nah, jadi apakah nanti bilanya sesuai, apabila tidak sesuai bisa tidak kita menerima. Nah, ya, tapi kadang-kadang kan hitungan kita pulang 5 juta, ternyata Allah beri lebih, bisa juga. Hitungan kita kuliah 5 juta sebulan, Allah beri 10 juta. Ini pasti menerima semua, pasti himung. Tapi nang bila tidak sesuai tadi itu nang perkiraan kita ternyata lepas, ternyata di bawah itu, bahkan tadi bisa menombok, bisa menapal. Nah, bisa tidak menerima. Nah, bila bisa menerima tadi maka qad aflaha man hudiya ila Islam wa kana rizquhu kafapan wa qana'a bihi. Nah, ia merasa cukup dengan yang demikian. Artinya bila sudah menerima. Nah, kadang mahwal kalau kita tuh kadang-kadang nah begitu dapat sama tuh ketika misalnya suami bekerja. Nah, ketika sore hari pulang memberikan nafkah sakit. Mak, seini aja kah? Nah, tadinya tidak bisa menerima. Nah, padahal memang hasilnya seitu. Nah, misalnya sehari berapa, misalnya 50.000. Nah, hari itu hanya bisa 40.000. Nah, ketika menerima 40.000 itu kadang-kadang istri bisa tidak menerima. Padahal nih, nah 40.000 hari ini lapah pada semalam. Menurut nang gawiannya tuh semalam 50.000 sekali antar aja ojek misalnya diberi uang 50. Hari ini 3 tarikan.
Nah, 3 tarikan kuliahnya 40, ada yang lapah pada semalam. Tapi ketika diterima, kita kasih kepada istri kita, bisa lah istri. Nah, kalau lebih pada 50, nyata himong, pasti senang. Tapi ketika kurang daripada 50, kamulah tak ucap alhamdulillah, mudah-mudahan berkah, kamulah tak ucap. Kadang-kadang apa ini bah, kurang bah nah, itu bedanya tadi, mereka lah wa kana rizqu kafafan, inya merasa cukup lah. Dan juga baginda Nabi kita Muhammad SAW mengucapkan dalam doanya, Allahumma rzuqni ma yakfini wamna'ani ma yutgini. Ya Allah, berikanlah aku rezeki yang dapat mencukupiku dan cegahlah dariku yang akan menjadikanku durhaka. Minta cukup akan aku rezeki dan jauhkan daripada aku yang bisa membuat aku durhaka. Ya Allah. Dan juga sabda Nabi kita Muhammad SAW, man radiya minallahi bil yasir minar rizki radiyallahu radiya minhu bil yasiri minal amal. Nah, man radiyallahu minallah bil yasir, barang siapa yang bisa ridha kepada Allah bil yasir minar rizki, lah dari rezeki yang sedikit yang diberi oleh Allah, lah inya bisa ridha, bisa menerima. Maka apa balasan Allah? Radhiya minhu bil yasiri minal amal. Allah akan menerima daripada amal kita yang sedikit. Cuma syaratnya harus bisa menerima yang sedikit daripada Allah. Lalu Allah juga bisa menerima amal kita yang sedikit. Ini berat deh. Yang sedikitnya berat kita menerima, amal banyak tuh pasti sudah. Pasti menerima terus. Yang sedikit ini. Apa aja bila sedikit berat menerimanya. Tapi bila bisa menerima yang sedikit dari Allah Subhanahu wa taala daripada rezeki, maka Allah akan menerima amal kita yang sedikit. Adapun orang yang mencari dunia dan berusaha dengan semangat dan sekuat tenaga agar dapat merasakan kesenangannya serta untuk menikmati kelezatannya semata, maka orang tersebut adalah pencari dunia dan tergolong orang yang tamak. Artinya mencari dunia tapi hendak menikmati. Kalau tadi dunia datang cuman dibagi, atau tadi lah mereka mencari dunia dan berusaha tapi dunia bukan milik mereka, tapi merasa cukup. Jangan ada masing-masing. Ada orang yang ibaratnya usahanya luar biasa, kerja kerasnya, tapi memang dunia lain ampunnya ya kayak itu aja rezekinya. Berarti ya kadang mau sugih-sugih juga. Tapi ada orang nang begawinya santai aja, cuman sugih. Jadi perbedaannya tadi, nang pertama tadi inya mencari dunia, tapi dunia bukan sagian inya, tapi inya merasa cukup menerima. Nah, imbah itu nang ini inya mencari dunia, sagian inya nikmati. Menikmati nang kelezatannya lah, kenikmatannya. Nah, maka ini ada orang yang pencari dunia dan tergolong orang yang tamak. Lah, artinya bila sudah dapat, kada ingat lagi, saking menambah bekal akhiratnya. Semuanya dihabiskan saking ini nikmati. Nah, kalau yang tadi itu bila ada kelebihan yang dipikirannya menambah bekal akhirat. Biar aja kurang.
seadanya, cuman bekal akhirat tadi selalu mereka berpersiapkan. Banyak kadang-kadang coba lihat takuni orang yang biasa mencari dana tuh, kadang-kadang rumahnya biasa, tapi begitu orang minta sumbangan banyak pada nang rumah nang sugih. Kenapa tadi? Ini berpikir aku cukup aja, tapi bekal akhirat belum cukup. Nah, rumah biasa, tapi kalau sudah sumbangan maulid, misalnya sumbangan apa, mi'raj, sumbangan haul, banyak pada orang. Wah ini habis. Nah, kenapa? Ini kada menjadikan dunia itu sebagai untuk dinikmati. Tapi nang rumah sugih tadi nah, talu kali hanya terdapat 3 kali bulang mulik, itu juga minum duit cai. Lah, jakanya nang kawat tuh duitnya nang umah nang sudah berpelister-pelister 10 kali itu hanya di juga. Ayo, saking anunya. Nah ini orang yang tomak, hendak dinikmatinya semuaan, hendak dihabiskannya semuaan, lalu kada ingat lagi sagan bekal akhiratnya. Ya kadang-kadang orang nang itu ada berpintaan terus ya. Orang bukan ada kebacaan tuh ada perpintaan, nah menyambat pulang kayak itu sudahnya karena menyumbang menyambat pulang. Pada orangnya berduit. Ya Allah. Maka keadaannya berbahaya dan mengkhawatirkan. Nah, padahal itu berbahaya baginya. Berbahaya bagi dia. Sesungguhnya orang mencari dunia dengan tujuan seperti ini, ia tergolong dalam orang-orang yang mementingkan dan mengejar benda dunia. Baik ia mendapatkan apa yang dicari dan dicita-citakannya ataupun tidak. Tujuannya hanya mengumpulkan dunia. Nah, ini yang lalu kadang-kadang apa? Akhirnya apa? Lalai daripada kewajiban kepada Allah. Nah, yang begawi kada bersembahyangan lagi. Kada tahu orang nang puasa, alasannya kada kuat bila puasa begawi. Akhirnya apa? Dari rumah sudah kada puasa. Orang itu kan puasa dulu, kuat kada kuat kena. Nang penting sudah ini puasa dulu. Ini kada sudah memang dari rumah niatnya kada puasa. Lalu lalai tadi itu. Makanya orang seperti ini ketika sudah ini hendak menikmati. Nah, bila diingatkan masalah zakat, lalai. Kada hakul mengeluarkan. Bila ada orang minta sedekah, ngalih duitnya keluar. Nah, karena hendak menikmati itu. Nah, ya mudah-mudahan selamat dunia akhirat lah. Nah, mudah-mudahan rezeki yang Allah beri itu lah berkah bagi kita, bermanfaat untuk akhirat kita. Lah, dunia bermanfaat, akhirat bermanfaat. Lah, makanya uji Allah Subhanahu wa taala, wabtagi fima ataikallahu darul akhirah. Dan carilah pada apa yang telah dianugerahkan Allah kepadamu kebahagiaan di akhirat. Wala tansa nasibaka minad dunya, dan pulangnya Allah jangan lupakan bagian ikam di dunia. Nah, bagian ikam di dunia jangan lupakan, artinya janganlah lupa sama sekali. Lah, ya tadi bila sudah cukup sudah. Nah, jangan lupakan. Wasin kama ahsanallahu ilaika, berbuat baiklah kepada manusia kama ahsanallahu ilaika, sebagaimana Allah berbuat baik kepada kepada kamu. Wala tabgil fasada fil ard, dan janganlah berbuat kerusakan di permukaan bumi. Innallaha la yuhibbul mufsidin, karena Allah kada suka dengan orang yang merusak permukaan bumi. Kalau kita ini dasar rusak sama anda, apalagi nang kada rusak di kewadah kita nih. Hutan sudah hancur, habis. Nah, bukan siapa? Ya penambang dan hancurakannya. Nah, penambang batu bara, penambang itu nang tukar hancurakannya.
Padahal sudah jangan melakukan perusakan di muka bumi. Gimana deh? Ya kan nih? Intinya apa? Tomak. Itu aja. Intinya tomak. Rakus. Tomak. Namunnya karena tomak karena mungkin mau merusak permukaan bumi. Karena dirusak makanya lihat. Kita wahini satu umat sedikitnya hujan, setengah hari hujan banjir. Kenapa? Alam sudah rusak. Makanya karena merusak alam, lihat balasan Allah. Maka bila sudah rusak alamnya semuaan kena. Lah nang kada merusak kena juga. Padahal nang merusak itu nang paling parah harusnya. Cuma karena bila sudah bala daripada Allah, kada pandang dulu. Baik nang merusak atau kada merusak kena. Baik orang nang maksiat, nang ibadah kena juga. Semuaan bila sudah bala daripada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan dengan kita hadir majelis pada malam ini Allah ampuni segala dosa kesalahan kita. Allah mudahkan segala urusan dunia dan akhirat kita. Allah kabulkan segala hajat dunia dan akhirat kita. Allah luaskan rezeki kita dengan rezeki yang halal yang penuh berkah daripada Allah. Allah angkat segala penyakit-penyakit yang ada dalam diri kita. Dan juga mudah-mudahan dengan berkah kita hadir majelis, sebagaimana Allah kumpulkan kita di tempat yang mulia ini, mudah-mudahan kita semua dikumpulkan oleh Allah di tempat yang termulia di surganya Allah bersama dengan baginda Nabi kita Muhammad SAW. Kita tutup pengajian kita dengan baca tahlil yang kita hadiahkan kepada seluruh kaum muslimin dan muslimat, wabil khusus kepada orang tua kita yang telah wafat, kakek, nenek, datu dan seluruh keluarga kita dan juga seluruh guru-guru kita. Alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah. Ala bi dzikrillah tatma'innul qulub falam annahu la ilaha illallah hayyul mawjud. La ilaha illallah hayyul ma'bud. La ilaha illallah hayyul baqi. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam afdal mawqutu ala wan nabi qabli. La ilaha illallah. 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 Ala nabi salatullah. La ilaha illallah. Ala nabi salatullah. La ilaha
سلام الله. لا إله إلا الله على النبي سلام الله. لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله. لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم. سبحان الله وبحمده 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 سبحان الله العظيم. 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 سبحان الله وبحمده سبحان الله العلي العظيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العلي العظيم. يا الله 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 يا الله. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين آمين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مجيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك كما أثنيت على نفسك ولك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد رضا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد بالأولين وصل وسلم على سيدنا محمد بالآخرين وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين وصل وسلم على سيدنا محمد في الملائكة الأعلى إلى يوم الدين وصل وسلم على محمد حتى
ترث الأرض من عليها وأنت خير الوارثين اللهم اجعل وعصي واهد وبلغ وتقبل ثواب ما قرأناه من القرآن العظيم وما هللناه من قول لا إله إلا الله وما سبحناه من قول سبحان الله وبحمده وقلناه من يا الله وما صلينا على النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم هدية واسلة رحمة ناجلة وبركة شاملة نقدمها جالك ونوديها إلى حضرة نبينا وحبيبنا وشفينا وسيدنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء المرسلين صلى الله وسلامه عليه وعلى أجمعين ثم إلى أرواح آل الصحابة والقرابة والتابعين بهم إلى يوم الدين ثم صواب مثل أربعة الأئمة المجتهدين ومفيد العلماء إلى الفقهاء أهل القراء المعاصرين وسائر والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وتابعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم إلى أرواح ساداتنا أهل بشار وزبل وبرد وأقدر وإلى أرواح ساداتنا أهل معنى وسبيكة والبقيع ثم إلى أرواح والدينا ووالديكم وأمواتنا وأمواتكم وأموات المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات خصوصا إلى روح sebutkan namanya masing-masing إلى روح سيد الوليد الحبيب أحمد بن حبيب حسين برامة أم الشريفة سلمى بنت حبيب سليم الكاب أخي الحبيب حسن بن حبيب أحمد برامة جد الحبيب حسين بن حبيب عبد الرحمن جد الحبيب سالم بن حبيب جعفر الكاب جد أم الشريفة نور حسنة بنت حبيب حميد أسر أم الشريفة فاطمة بنت حبيب إسماعيل القادري على سيد الوليد حبيب فاعل بن حبيب مسلم على سيد الوليد Haji Sahril Maran bin Jawad Datu Tunara Haji Muhammad Indah Umina Hajah Yuliana Petronella Naragale binti Haji Muhammad Indah Naragale Wajib Haji Maktubi Haji kita Husaillah Sa'ibu Magafir fi hadzal bilad Allahumma fir lahum warhamhum wa'afihim Allahumma fir lahum warhamhum wa'afihim Allahumma fir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum Allahumma ij'al kuburahum rawdatan min riyadil jannah wa la tajal kuburahum maratan min humarin niran Allahumma ajli rahmah wa ni'mah wal maghfirat wa safa'ata ala arwahihim Rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa Muhammad wa ala alihi wa sahbihi subhana rabbika bi izzati amma yasifun wa salamun al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Sebelum kita tutup dengan doa khatul majelis, kita mintakan Fatihah yang kita niatkan untuk seluruh kaum muslimin yang muslimat yang dalam keadaan sakit, mudah-mudahan diangkat penyakitnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang dalam kesempitan rezeki, mudah-mudahan Allah luaskan rezekinya dengan rezeki yang halal yang penuh berkah. Yang mencari jodoh pekerjaan, dapat jodoh pekerjaan terbaik dari Allah Subhanahu wa taala. Dan Fatihah ini juga kita tujukan kepada seluruh kaum muslimin dan muslimat yang ada di Palestina, di jalur Gaza. Mudah-mudahan Allah memberikan perlindungan, pertolongan, kesabaran, dan tentunya memberikan kemenangan kepada mereka. Dan juga pada ini kita tujukan kepada kita kaum muslimin dan muslimat, mudah-mudahan kita selalu istiqomah dalam ketaatan, kebaikan kepada Allah dan juga kepada baginda Nabi kita Muhammad SAW, dan dijauhkan dari perbuatan buruk, perbuatan maksiat, baik kepada Allah dan juga kepada makhluk-makhluk Allah yang lainnya. Dan dengan Fatihah ini juga mudah-mudahan kita niatkan kepada seluruh kaum muslimin dan muslimat yang masih dalam kelalaian kepada Allah. Mudah-mudahan Allah memberikan taufik hidayah kepada mereka, kembali ke jalan Allah dan taubat mereka diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan dengan Fatihah ini juga mudah-mudahan kita menjadi keluarga kita yang sakinah, mawaddah warahmah, anak-anak kita, keturunan kita menjadi anak keturunan yang saleh dan salehah. Dan dengan Fatihah ini juga mudah-mudahan kita doakan kepada seluruh yang membantu majelis ini, mudah-mudahan Allah kabulkan segala hajatnya, Allah mudahkan segala urusan dunia dan akhiratnya, dan Allah mudahkan rezeki dengan halal yang penuh berkah. Dan mudah-mudahan Fatihah ini juga kita semua mendapatkan husnul khatimah indal maut, dimasukkan ke surga tanpa hisab,
dikumpulkan di surga Allah bersama dengan baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah hajriyah wa ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Al-mawjud fi kulli zaman. Al-mawjud fi kulli zaman. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Al-ma'bud fi kulli makan. Al-ma'bud fi kulli makan. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Al-mazkur bi kulli lisan. Al-mazkur fi kulli lisan. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Al-ma'ruf bil ihsan. Al-ma'ruf bil ihsan. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Kulla yawmin huwa fi shan. Kulla yawmin huwa fi shan. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Al-aman al-aman min jawalil iman. Al-aman al-aman min jawalil iman. Wa min fitnati syaitan. ومن فتنة الشيطان. يا قديم الإحسان. يا خديم الإحسان. كم لك علينا بالإحسان. أنا علينا بالإحسان. إحسانك القدير. إحسانك القدير. يا حنان يا منان. يا منان يا منان. يا رحيم يا رحمن. يا رحيم يا رحمن. يا غفور يا غفار. يا غفور يا غفار. اغفر لنا وارحمنا. اغفر لنا وارحمنا. وأنت خير الراحمين. وأنت خير الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. يا ربنا ربنا اعترفنا بأننا اعترفنا وأننا أشرفنا على لظى أشرفنا فتوب علينا توبة تغشي لكل حوبة واستر لنا العورات وآمن الروعات واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والآل والإخوان وسائر الخلان وقل لذي محبة أو جيرة أو صحبة والمسلمين أجمع آمين ربي أسمع فضلا وجودا من نال باكتساب منا بالمصطفى الرسول نهضى بكل صول بالمصطفى الرسول نهضى بكل صول بالمصطفى الرسول نهضى بكل صلى وسلم ربي عليه أدى الحب وآله وصحبه عدد تشيص بي والحمد لله في البر والتناهي حمدا كثيرا دائم محبة الناس. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
في كل لحظة أبدا أردا خلقي وردا نفسي وابدة قرسي وبداد كلماتي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. تقبل الله منكم منا ومنكم تقبل يا كريم.